Tini sini parawa kaisa bokrok sing bujok hinai samung hainmangi sing phumai sisri phaine alu phantok senam lai ready ke tonja gomo sung phaine thaparak sogla lekha tabuk phantok bai alu senamine sung ready ke kalang thnai olo song paine angke ka akran rok bokrok phaibai nei ready ke tonka ani bagini ni bokrok sing bujok nai haini bangai mosorok jotto bokong phaibai tonjak naidi ko angate phantok rok ready hongbai ja tabuk omo akran bokrok saite khangrai si manjago tam khangrai si du gandar bo siti hongja naidi ka omo ke ani basui daba nongi tongo borok bo samung romlaina hin phailebai ja ko yang phaising ke mui songi tongo sung nogoro thangine phaika phaine tabuk mui rok boksa lai tongo take mui songi tongo motamoti already sini abuti rok ongoi thang nai tongo monti angjak ko dal ke masi mon kha ke yang jomajori taibu khira rok sanam lai tongo ayang songi tongo yang khira rok sanami tongo take samung motamoti ready no ongkha ko donya rok jotto ready ke tonai tabuk dal ni bangai amon ke beson gulo gitongo amoke seri pasine serine poli bega daiton neta jate nosto nyate ulo phano ora nyate amone sun jotto ready klabe ton ini yang sona hatu ya frine ke tabuk ke koi sapi light lagi share khlai di sapakras khlai di ko tini bokrok sing bujong mani kuai tanu ka yang bon nanu sapakras khlai di hutiani channel na dakti o bell icon de ting tang ka togiro de jak tamam tanai tang kata opun bo pandani bahai motom jakata omong ke sini agini nok sung age ronno tongi thango ronno tongoi ne sung to omong ke thendri ufang omong ke angkai mani sakang srai pro kai mani nai tabu osok torkha bathai sip mon kha ongko nai di wall rok bai ne khagamasi jang tang khasini nok অবস্থা কাহিল ডেমি সং থাকা মো ডেমি আমনকে ani atoi amani bahana jo Kobo sini para nih tabuk Chaudhry ketalman mani boys komo naidi nuna ko beson baji bu nai to ke ready ung pai ka tabuk beson dok serbe ka ke jung sam motamoti complete ongka ke ayang ni borok je sela ni songrok pai ka ke sung char jani samung siming song naita naitong di ready khaitong sung ongko amo hingke tabuk ayang ni borok to phai sok pai beka
hingkai tabuk chung chini yang phajingni Chaudhary Karbarano chung naising tongjak hain bangi asoklai tuti kok salai tongo naidin rok naitungdi olo phonogan beson baza samani si yok mani to beson baza ba yok abo hai sokbai beka tabuk kok salainani bangainai nasinglai tongo tamo burin digi tamo dabi tong salan digi tamo dabi tong abono salainai okrarok sungba nai tongnai rok se sungke